Nyob zoo, ntawm no kuv yog niam Txooj Cawm Vaj na yom, kuv yuav rov qab los qhia txog ib tsob tshuaj, tsob tshuaj ntxhais na yom. Tsob tshuaj ntawm no tsis hais leej twg yeej cog muaj qab vaj tsib taug na yom, tab sis nws tsis paub ces nws kuj tsis paub hais tias siv zoo dab tsi. Tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj, yog koj xav muaj ntxhais koj muab de coj los ua qe noj los yeej muaj ntxhais tau na yom. Yog nej cov tsis tau paub ces nej yeej tsis paub hais tias zoo tshuaj dab tsi. Nws kuj zoo tshuaj ntau cev thiab, yog nej cov tsis paub siv ces nej siv ntau cev na yom. Tab sis mas kuv yuav los qhia rau nej hais tias, yog nej cov uas nej muaj tub xwb es nej tsis muaj ntxhais, nej ho xav tau ntxhais no los nej de lub paj no na yom, nej de lub paj no coj los ua qe noj. Ib lub qe no mas ua ib lub ntsis paj no na yom, koj yuav tsum ua kom puv peb tag kis lub sij hawm koj cev huv na yom. Koj ua ib lub qe no tau ib lub paj no ces koj ua li no noj peb zaug thaum koj lub cev huv xwb ces nws tuaj yeem ua rau koj muaj ntxhais tau na yom. Tsob tshuaj no yog nej tsis paub xwb, yog nej paub ces muab ua li kuv hais no noj ces nws yeej muaj ntxhais na yom. Es nej los saib thiab nej ho muab coj mus ua noj thiab saib nej puas muaj ntxhais na yom. Raws li peb coob leej ntau tus mas peb ua noj mas peb yeej muaj ntxhais lawm na yom. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj muaj txiaj ntsig tshaj plaws na. Nej tau paub thiab nej tau xyaum tau kawm coj mus ua rau nej noj xwb na yom, nej cov niam tsev uas tsis tau muaj ntxhais na. Sib ntsib dua.